Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jednom na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas ću za vas spremati jednu prefinu, sočnu i kremastu musaku. Sad ću na početku najprije zagrijati ulje. Sad ću 3-4 žlice ulja na kojem ću popržiti luk. Evo kad sam popržio luk, sad ću dodati čisto juneće meso, mljeveno. Evo nakon 7-8 minuta vrijeme da dodam sol. Na 750 grama mesa ja ću staviti žličicu i pol soli. To je negdje oko 8 grama. I dodajte jedno, znači to je po vašem ukusu, ja dodam otprilike pola žličice papra. Evo minuticu nakon što smo promiješali, kad sam dodao sol i papar, dodat ću za sam kraj još i slatke crvene paprike. Stavite po svom ukusu, ja na 750 grama mesa stavim žličicu i pol. Sad ću ovo promiješati, samo da se malo zaprži crvena paprika. I nadiv je spreman, pustit ćemo ga da se hladi, a za to vrijeme ćemo pripremiti krumpir. Evo krumpir je spreman, izrezao sam ga već na ploške, tako negdje 4 mm, od 3 do 5 mm točnije, evo, na 3 do 5 mm. Moj mali savjet, prije nego što dodamo ulje i začine, krumpir obavezno posušiti od vode. Zašto? Zato što ćemo sada ga staviti u zdjelu i dodati ulje i začine. I ako je mokar, ako je vlažan, ulje će samo skliznuti s njega, neće se uhvatiti za krumpir. Evo vrijeme da dodamo i začine u krumpir. Ja ću dodati jednu žličicu soli i 2 žličice vegete. No vi prema svom ukusu začinite. Tako. Tako. I otprilike 1/4 decilitra ulja. Ne treba puno ulja ako se bude dobro nauljio krumpir. Sad ćemo to sve promiješati. Evo ja sam ovaj recept prilagodio za ovu tepsiju 30 cm i u nju ćemo složiti krumpir. Ako ste ikada radili što slično, znači sa malim preklopom slažete krumpir jedan do drugoga. Kad je donji sloj složen, dodat ću meso, jednako rasporediti meso po krumpiru. Tako. I kad smo rasporedili meso, opet ide sloj krumpira kao i onaj donji sa malim preklopom. Evo ovako. Evo musaka je spremna, možete vidjeti kako izgleda kad je složeno. Sad ću na nju staviti foliju. 40 minuta na 180 stupnjeva. Evo dok se musaka peče, ja ću pripremiti preljev za musaku. Dakle, koristit ću 2 jaja. ...200 ml kiselog vrhnja i decilitar i po mlijeka. Sada ću preliti musaku sa preljevom i zapeći ćemo je još 20 minuta na istoj temperaturi da se preljev stegne. Savršeno je sočna, savršeno je kremasta.